Tov zuov yie mienh muoz yietc zungv oc, haaix longx hnyouv haic, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz nyei se mbuo daaih duqv nzoih nyei oc. Ndau wuov yaac fuqv fin-saeng aqv daaih taux aqv. Nor se laengz zingh Ziouv oc, laengz zingh Tin-Hungh. Ndau naaiv bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz oc laaix. Oc, za'gengh yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux buonv fin-saeng oc. Yaac fuqv fin-saeng, guei liemh fin-saeng, zanc fin fin-saeng oc, zorqv yie oc. Zorqv yie, zorqv yie. Fih hnangv nyei oc, zorqv yie yietc zungv oc. Ih hnoi yaac fuqv fin-saeng caux guei liemh fin-saeng ninh mbuo dunx daaih zuqv haaix nyungc lui lorqc, nzueic ga'naaiv wuic nyei lui. Benx Yesu nyei domh hnyouv gorn nyei lui. Yie mbuo mv baac zuqv nyei. Laaih, fin-saeng mbuo funx mbuo benx Iu-Mienh domh hnyouv gorn nyei mienh, benx mv funx mv baac funx horpc zuqc duqv deix laaih. Funx funx mv baac deix zeiz nyei oc. Mv baac mbuo nyungc wuov, yiem Meiv Guoqv bung nor, go haic fungx taux nor mbuo zuov jienv dienx taaih nyei duqv. Nor zorqv yie fin-saeng mbuo yaac naaiv zipv fin-saeng mbuo bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Fih hnangv nyei oc, aengx zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc yiem Esie bung, mv baac yiem Meiv Guoqv bung se leiz-baaix hmz lungh ndorm zanc hitv oc, 9 norm buo buonc oc. Aengx zorqv yie bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz, mbuo nzuonx daaih buangh doic. Ih hnoi se doix zuqc naaiv oc, 9 hlaax 13, 2024 oc. Mbuo nzuonx daaih buangh biaa dauh juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, ga'kaeqv. Zeiz nyei laah, ndau wuov, haiz ndau wuov, haaix jangx gorngv mv douc haiz ziangh hoc mingh siepv liuz, mv duqv, ndau wuov mbuo mv duqv buangh leiz-baaix muonz yaac mv bei, haiz haaix jangx buangh mienh muoz zoqc deix nor, mv baac mbuo biaa dauh nor se duqv buangh nyei. Laengz zingh Tin-Hungh haic lorqc, duqv nzuonx daaih buangh doic. Ih hnoi tov mienh muoz oc, tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ. Hnamv daaih ih muonz naaic yie mbuo maaih hnamv daaih yiem ndau wuov Janx-Zei mienh muoz oc, yiem ndau wuov mbuo yietc kouv nyei dorngx, dongh mbuo zuqc mbiungc, wuov zuqc wuom guaatv nyei dorngx la'haaix, maaih hnyouv kuv benx fiev daaih yie mbuo tengx daux gaux oc. Mbuo fiev daaih mbuo tengx jienv daux gaux ih muonz naaiv. Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Hnangv naaiv nor, lengc jeiv nyei oc, dongh mbuo duqv zipv fienx, mbuo duqv haiz fienx se yiem wuov jiex oc, baqv bung, lengc jeiv nyei yiem wuov Mbaaux Lomh oc, Mbaaux Lomh Saengv, Mbaaux Lomh Mungv oc, hnangv naaiv nor, yiem wuov Gauh Mbaang Saengv oc, hnangv naaiv nor, yiem Gauh Mbaang Saengv dongh mbuo duqv haiz fienx daaih gorngv maaih duih mbiungc oc, duih mbiungc camv liuz aeqv, zoux bun ndau mbaang, ndau mbaang daaih liuz aeqv, huaav bung nor gorngv heuc opv nor, mv bung yie mbuo Taiv deix bung nor heuc biopv zuqc oc, hnangv naaiv nor, biopv zuqc mienh camv nyei, daic camv nyei nor oc, hnangv naaiv nor, lemh jienv Janx, lemh jienv mienh nor njiec maaih 100 nyei dorngx mv bei nor, hnangv naaiv nor, mienh muoz aac, nor mbuo duqv fienx, duqv zipv fienx 200 lengh dauh uv. Hnangv naaiv nor, mienh muoz aac, nor mbuo duqv fienx hnangv haaix nor mbuo tov mbuo lengc jeiv nyei yiem jiex baqv bung oc, mbuo fiev fienx daaih jiu tong deix liuz lengc jeiv nyei bieqc naaiv dienx taaih nyei mienh dongh mbuo mangc jienv nyei oc, bieqc daaih ih muonz nyei tov mbuo juix waac oc, juix waac fiev waac orn hnyouv oc, daux gaux weic taux wuov jiex mbuo Iu-Mienh fai caux jienv Janx-Zei oc, caux jienv jiex fingx yiem wuov jiex baqv bung dongh ih zanc ninh mbuo buangh kouv naanc oc, hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo yaac orn hnyouv ninh mbuo oc, hnangv naaiv nor, hnangv nor mbuo tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv fiev nzaangc bieqc daaih tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv. Hnangv naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo juix naaiv norm ziangh hoc oc, bun fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. Yaac fuqv fin-saeng aac. Oc, naaiv duqv buangh mienh muoz oc, lauh deix mv duqv buangh aqv, naaiv jangx mienh muoz camv nyei. Liuz jiex daaih wuov norm leiz-baaix yaac yie mbuo mingh jangx dorn wuic, duqv yie ganh yaac mv duqv maiv qangx duqv buangh mbuo. Gengh jangx haic liuz koi Facebook gengh buatc, gengh maaih eiv sic camv haic oc, maaih nduov siec norm dorngx maaih yietc bung lungh ndiev maaih yietc nyungc haiv sic, Janx-Taiv deic-bung maaih wuom yiemx, nduov mbuo mangc wuov, mba'hnoi cuotv wuov bung yaac maaih mborqv jaax, gengh mborqv jaax hniev jienv daaih. Aengx daaih taux yie mbuo America mv baac maaih camv nyungc haiv sic, maaih nziaaux la'haaix bieqc nduov wuov mbuo mba'hnoi cuotv America bung, liuz aengx buonc laangz buonc biauv la'haaix. Mv deix yietc zungv haiv sic naaiv haiz bun mbuo yietc zungv oix zuqc da'nitv fatv Tin-Hungh, gengh nduov lorz Tin-Hungh, gengh oix zuqc nduov jangx taux Ging-Sou mbuox jaa-ndaangc mbuox mbuo gorngv mbuo, nduov Yesu oix daaih ziangh hoc oix maaih hleix sic nyei jauv cuotv camv oc. Ih zanc gengh doix jienv daaih nor, bun mbuo gauh oix zuqc hoqc Ging-Sou camv, gauh oix zuqc nduov gan longx Tin-Hungh liuz zuov mbenc jienv mbuo ganh oc, taux Yesu daaih hnoi se diuc benx longx nyei jauv bun taux mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv jiu tong yaac duqv gorngv waac buangh caux mienh muoz. Guv lienh fin-saeng aac, gorngv waac buangh deix mienh muoz liuz gorngv deix orn hnyouv nyei waac bun mienh muoz oc. Mbuo zeiz nyei oc, a'hneiv aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih liuz, yaac nduov yie mbuo ganh bung naaiv se mv hiuv camv ndongc haaix cuotv liuz hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv wuov, mv baac guaax hnyouv taux nduov mbuo mienh muoz-doic hnangv lorqc, nduov yaac haiz fienx gorngv Laauh deic yaac wuom yiemc camv dongh wuov jiex wuov bung. Liuz mv baac gauh camv se Jaav-Zeih Guoqv naaiv aqv. Liuz ziex nzunc mbuo baamh mienh naaiv mbuo buangh deix domh sic mbuo mv maaih haaix dauh haih gunv duqv, mbuo yaac mv maaih haaix dauh haih zaangv, mv maaih haaix dauh haih tengx duqv. Mv baac duqv orn mbuo nyei hnyouv se Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei la'bieiv, dongh mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Dongh mv deix qangx nor mbuo daaih dauh dauh yie mbuo mv bung oix daaih mangc taux yaac mv haih duqv taux, mv baac yie mbuo haih juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh tengx nduov mbuo mienh waac gorngv taux kaux lungh yaac kaux hlaang, kaux ndau yaac aiv, mv baac ih zanc mbuo duqv Tin-Hungh daaih nor mbuo maaih dorngx kaux yiem Tin-Hungh. Mbuo bangc duqv zuqc Tin-Hungh, mbuo Tin-Hungh benx mbuo beu mbuo kaux mbuo wuov dauh. Mv gunv mbuo buangh sic kouv gauh, mv baac mbuo yaac hiuv duqv gorngv yiem baamh gen nor mbuo nziex buangh kouv buangh aqc, mv baac zuqc duqv doix zuqc mbuo leih naaiv baamh gen fai hnangv maaih deix gengh hmuangv doic mbuo yaac mv buatc mv hiuv, mv baac nduov hnamv daaih maaih deix zungv hmuangv doic, maaih deix daic, maaih deix duqv aengx cuotv maengc daaih, gengh kouv gauh aqc gauh, mv baac yie mbuo jangx jienv daux gaux tov Tin-Hungh tengx orn dauh dauh nyei hnyouv orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh guv liemh fin-saeng oc, duqv jiu tong yaac orn hnyouv taux mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor, zanc fin-saeng aac, hnamv daaih fin-saeng yiem bung nor, duqv fienx gauh camv orqc, fin-saeng yiem jienv bung guoqv nor, hnangv naaiv nor gorngv deix wuic buangh nyei waac liuz aengx gorngv deix orn hnyouv nyei waac fai aengx taan deix dien fienx oc, gorngv dongh mbuo duqv zipv nyei haiz yiem jiex baqv bung maaih mienh fai maaih janx fai ninh mbuo duqv buangh kouv naanc ndongc haaix hniev fai zuqc guei seix ndongc haaix camv fai oc. Naaiv nyei zorqv yie fin-saeng mbuo yietc zungv oc, zorqv yie yietc zungv mienh muoz, mbuo gengh haiz longx hnyouv haic, ih muonz mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih gapv zunv doic yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo da'yietv nyungc se mbuo juangc jienv buangh doic, orn hnyouv doic, yiem mbuo dienx taaih dongh wuov mienh muoz liouh hnyouv juangc jienv muangx dienx taaih nyei mienh. Mbuo gengh haiz laengz zingh Ziouv. Liuz se yie mbuo yiem ndiev naamh bung maengx se laengz zingh Tin-Hungh goux jienv se longx nyei. Lungh yaac mv duqv mbiungc camv, duqv mbiungc se jangv jangv horpc, yungz gaeng zuangx hnangv. Se buatc haiz korv-lienh deix taux dongh mbuo nyei dongh gorngv taux mbuo haiz buonv-deic deic-bung wuov, ei janx gorngv mbuo nyei buonv-deic deic-bung, mbuo nyei cuotv seix deic-bung nyei mienh muoz wuov, lungh duih mbiungc camv, maaih nziaaux hlo buonc, biauv waaic, ndau mbaang opv. Ih zanc se dongh hnyouv gorn ninh mbuo hungh jaa ninh mbuo bun fienx cuotv se daaih gorngv ih zanc se hiuv duqv fienx se dongh zuqc ndau mbaang opv mingh daic mingh 200 mienh. Mv baac corc mv gaengh za'gengh zien corc maaih camv faaux naaic. Mbuo gengh haiz wuov buatc ei Janx-Zei Guoqv ninh mbuo gorngv, laangz funx gorngv, jiex daaih naaiv heuc 30 hnyangx nyei ziangh hoc zungv mv gaengh buatc jiex yietc nyungc domh sic hnangv naaic. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv taux ih zanc yie mbuo yie loz deic-bung naaic mbuo yaac buatc taux gorngv zinh ndaangc mbuo buatc nyei mbaengx, nyei wuov mbaengx mborqv fai mbaengx mbong fai jiex zorng fai mbuo zungv mv gaengh buatc, mv gaengh buatc mbaang jiex, mv baac ih zanc dongh buatc mbaang njiec. Mbuo buatc gengh gorngv maaih nduqc nyungc se mbuo korv-lienh mienh muoz mv baac mbuo mv haih tengx, maaih nduqc nyungc se mbuo haih tengx daux gaux weic orn hnyouv mienh muoz doic hnangv. Ninh maiv gunv mienh muoz-doic mbuo duqv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, maaih deix se guangc maengc fai maaih deix duqv cuotv maengc fai, mbuo yaac bungx hnyouv kaux wuonv mbuo nyei Ziouv. Weic zuqc gorngv mbuo yiem norm baamh gen se benx mbungh mbienv nyei baamh gen, mbuo maiv maaih nyungc haih kaux duqv wuonv. Kaux duqv wuonv se mbuo nyei Tin-Hungh, kaux duqv wuonv mbuo nyei Tin-Hungh hnangv. Mbuo zuqc bangc mbuo nyei Ziouv, kaux mbuo nyei Ziouv dorh mbuo yiem naaiv baamh gen benx hitv kuonx nyei dorngx. Se hnangv nor nor oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Zanc Fin fin-saeng duqv jiu tong yaac duqv gorngv deix waac orn hnyouv taux mbuo yietc zungv mienh muoz. Hnangv jangx gorngv nor, yiem ih hnyangx gengh cuotv naaiv deix heiv sic nyei jauv gengh camv haic orqc. Yiem naaiv Taiv deic jiex daaih wuov norm hlaax orqc, yiem naaiv Mungv Naan Saengv wuom mv yiemx jiex yaac wuom yiemx orqc. Hnangv naaic nor, yiem Zingh Haiv Saengv orqc, wuom mv yiemx jiex ndongc naaiv hlo orqc. 2 hnoi orqc, wuom yaac yiemx, Zingh Haiv Saengv gengh hlo haic orqc. Hnangv naaic nor, yiem mbuo haiz jiex bung jiex loc yie maaih naaiv deix heiv sic cuotv daaih hnangv nor bun cing orqc. Mbuo mangc Ging-Sou orqc, yiem Matv^taai, hnangv Matv^taai 24 wuov orqc, mbuo buatc taux gorngv setv mueiz nyei hnoi oix maaih naaiv deix heiv sic cuotv daaih camv jienv faaux, camv jienv faaux hnangv nor bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv norm baamh gen se mv wuonv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh yietc liuz ziangh jienv nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh orqc, gorx-kaeqv. Hnangv ziex dauh fin-saeng gorngv nor, mbuo za'gengh haiz deic-bung lunc hnangv, hnangv waac maaih heiv sic camv. Hnangv yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, ziex bung nyei, haaix bung yaac maaih, mbuo Taiv deic yaac maaih, ziex norm bung yaac maaih. Hnangv fin-saeng gorngv nor lorqc, mbuo ganh zuqc mbenc mbuo ganh, mbuo ganh zuqc zaah mangc mbuo ganh sienx fim. Yiem naaiv baamh gen gengh maiv wuonv yaac dangh baav hnangv. Naaiv mbuo nyei maengc naaiv za'gengh oix zuqc ganh zaah mangc, mangc longx mbuo nyei buonv-sin, mangc longx mbuo nyei hmuangv doic, caux ndau wuov gunv longx mbuo nyei ganh nyei buonc, mv dungx bungx lorz Tin-Hungh, mv dungx bungx lorz sienx fim nyei jauv. Ih jaax lungh ndiev maaih ziex nyungc aengx nduov jienv mbuo, baeng jienv mbuo mingh naaic gengh se haiz gamh nziex haic oc. Ih jaax lungh ndiev za'gengh buatc lunc faanv waaic jienv mingh ziex norm ziex norm dorngx, za'gengh haiz gamh nziex nyei, haiz gamh nziex nyei. Hnangv fin-saeng za'gengh haiz gamh nziex nyei. Yie ganh nyei buonc naaiv zungv daaih haiz ndau wuov mbuo yiem naaiv sien lorh, ih zanc yie yiem sien lorh laaih, ga'loh njiec zinh maengx njiec daaih, yaac haiz faaux lorqc. Liuz naaiv haiz ndau wuov zungv daaih buatc ndau wuov janx camv fai ndau wuov zoux nyungc baav sic naaic mv ei leiz la'haaix naaic haiz kouv nyei. Mbuo buatc taux ninh mbuo nyei hnyouv aqv, buatc taux ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo maengc, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic, ninh mbuo za'gengh mv gamh nziex haaix nyungc nyei jauv la'haaix naaic. Mbuo sienx Giduc mienh mbuo maaih Ziouv, mbuo maaih sienx fim, weic zuqc gorngv mbuo maaih yiem naaiv norm baamh gen mbuo maaih mbaeqc, mbuo maaih jauv yaangh, mbuo maaih buonc, mbuo hnangv haaix nor zoux duqv horpc la'haaix, mbuo zuqc ging deix jauv. Buatc mienh la'haaix janx la'haaix da'baav ninh mbuo mv ging ninh mbuo nyei maengc naaic, mbuo mangc mangc haiz korv-lienh yaac haiz gamh nziex. Ninh mbuo za'gengh gorngv haaix gorngv yiem liuz naaiv norm baamh gen ziangx ninh mbuo maengc fai ninh mbuo mv buangh daaih ziex seix mv buangh deix norm maengc nyei fai naaiv, haiz gengh haiz gamh nziex taux ninh mbuo lorqc, gamh nziex taux ninh mbuo. Se naaiv weic yietc diuc mbuo cuotv naaiv dienx taaih se zunh kuv fienx bun mienh haih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Liuz nor ninh mbuo ganh mbungh jienv ninh mbuo ganh nyei maengc, maaih Ziouv duqv benx ninh mbuo njoux Ziouv, mv zuqc ndortv deic nyuoqc kouv, yaac duqv yietc liuz nyei maengc, tin-dorngh baengh orn. Zeiz nyei, zeiz nyei, weic zuqc lengc jeiv hnangv maaih naaiv yiemc Ging-Sou oc, cuotv ga'ndiev fiev jienv nzaangc tiux jienv mingh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv norm baamh gen maaih hnoi mbuo daaih oix zuqc buangh heiv sic fai maaih hnoi mbuo daaih oix zuqc jiex seix, maaih hnoi mbuo daaih oix zuqc daic. Mv baac dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo daic nyei ziangh hoc naaic mbuo maaih lamh hnamv haic. Mbuo daic nyei ziangh hoc naaic mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zipv mbuo nyei lingh wuonh fai mbuo heuc wuonh mbaeqv oc. Mbuo Iu-Mienh nor mbuo heuc wuonh mbaeqv fai mbuo nyei lingh wuonh nzuonx mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx aqv. Yietc liuz mv zuqc aengx buangh daic, yietc liuz mv zuqc aengx kouv aqv. Hnangv naaic nor naaiv se benx mbuo maaih lamh hnamv haic. Hnangv nor lengc jeiv nyei oc, naaiv deix maaih lamh hnamv se bun taux tov ninh ganh orn hnyouv yaac bun taux dongh yiem jiex baqv bung nyei oc. Dongh mienh muoz yaac duqv fiev fienx daaih gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux taux yie mbuo Vietnam oc. Mienh muoz nzuonx seix camv haic, gengh oc, gengh nzuonx seix camv haic, gengh korv-lienh haic. Dongh ninh mbuo sienx wuov deix, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mbuo maaih lamh hnamv, mv baac dongh mv sienx wuov deix ninh mbuo gengh mv maaih lamh hnamv orqc. Hnangv naaic nor mbuo daux gaux weic aengx caux jienv naaiv dauh Panh Daaih Gueix yiem ninh gorngv, yiem Bắc Sơn ih hitv ziouc se duih mbiungc hlo haic oc nor orqc. Tov daux gaux weic jiu-baang doic. Hnangv naaic nor norm ziangh hoc mbuo juix norm ziangh hoc tov wuov Yaac Fuqv fin-saeng, Yaac Fuqv fin-saeng aac, ih muonz tov Yaac Fuqv fin-saeng daux gaux weic yiem naaiv Janx-Zei mv bung oc. Janx-Zei mv bung dongh ninh buangh naaiv deix heiv sic gengh hniev haic. Tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv yaac aengx tengx goux beu dorh jienv ninh mbuo yietc zungv orqc. Mbuo daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm yie mbuo duqv buangh doic naaiv dienx taaih. Laengz zingh Ziouv dongh bun ndorm qangx yie mbuo duqv juangc jienv aengx liemh yietc zungv mienh muoz-doic dongh bieqc naaiv dienx taaih nyei qangx naaiv. Yie mbuo oix gapv hnyouv, gapv qaqv, gapv nduov sienx fim, juangc jienv daux gaux weic mbuo gorx-youz dongh buangh heiv sic yiem naaiv Janx-Zei Guoqv ziex norm dorngx, ziex norm laangz, maaih deix liemh sienx Tin-Hungh nyei, maaih deix yaac mv sienx Tin-Hungh, fih hnangv nyei buangh nzengc. Zaangc Diex Ziouv aac, se nduov yie mbuo ganh, yie mbuo mv haih mingh mv taux, fai nduov mv haih maaih haaix nyungc haih orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv. Mv baac yie mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, dongh Ging-Sou gorngv Ziouv oix nduov tengx mba'nziu yuqc nyei mienh, Ziouv oix orn hnyouv dongh maiv qaqv nyei mienh. Ziouv oix tengx yie mbuo, bun yie mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv Singx Lingh ganh dongh wuov haih orn duqv mienh muoz nyei hnyouv. Hnangv naaic tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh hnoi-hnoi tengx Ziouv nyei naamh nyouz, orn ninh mbuo nyei hnyouv dongh maaih mun, maaih you nzauh, dongh wuov zuqc ndortv ninh mbuo nyei hmuangv doic la'haaix, cien-ceqv la'haaix wuov, tov Ziouv Singx Lingh orn hnyouv ninh mbuo oc, bun ninh mbuo jangx taux Ziouv yaac aengx maaih dongh wuov yietc zeih gauh dongh wuov nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ging-Sou yaac mbuox yie mbuo taux deix heiv sic oix cuotv taux nqa'haav laai ziangh hoc. Zaangc Diex Ziouv aac, ih zanc yie mbuo gengh duqv buatc jienv hnangv naaic, mv baac yie mbuo maaih wuonv jiex nyei dorngx, dongh wuov ndaanc maiv dongz, se gu'nguaaic tin-dorngh dongh Ziouv mbenc ziangx bun Ziouv nyei naamh nyouz wuov, dongh yie mbuo haih biaux ndutv wuov yietc zungv naanc zingh, yietc zungv wuov heiv sic, yietc zungv nyei kouv naanc wuov, haih duqv mingh yiem wuov kuh yiem. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, dongh yie mbuo duqv buangh Ziouv Yesu nyei hnoi, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx orn hnyouv mienh muoz, yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx dongh maaih buangh sic liuz maaih dangh donx nyei jauv, ndau wuov tov Ziouv Tin-Hungh yaac tengx, ndau wuov yie mbuo maaih buonc tengx jienv bun ninh mbuo duqv zipv orn hnyouv yiem ga'naaiv fongc horc fai la'haaix. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo oc. Yie mbuo juangc jienv daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh, yie ganh yaac maiv hiuv duqv fai hnangv nor. Tov Ziouv aac, weic zuqc gengh haiz korv-lienh haic, mv baac laengz zingh Ziouv dongh maaih Ziouv Yesu benx yie mbuo domh sai mienh, zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx tengx yie mbuo tov. Hnangv naaic yie mbuo gouv jiu bun Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, dongh wuov yiem Zaangc Diex nza'maengx mbiaauc jienv buoz nyei weic wuov tengx mienh muoz duqv jouh Ziouv nyei qaqv nyei lingc tengx yietc zungv dongh qiemx zuqc nyei, dongh Ziouv ganh hiuv yaac buatc, Ziouv yaac benx orn hnyouv nyei Ziouv, korv-lienh nyei Ziouv, hnamv nyei Ziouv, oix tengx ninh mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo hnangv daux gaux dorh ziex Ziouv Tin-Hungh, tov jiex mbuo Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh. Yie fuqv fin-saeng duqv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Hnangv naaiv ndaangc mbuo oix bieqc mingh juangc jienv aengx borqv jienv hoqc jienv Ging-Sou mingh. Hnangv nor jiu tong deix dien oc, yiem leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc, yie mbuo oix nzuonx daaih, nzuonx daaih, wuov Yunh Hiaang fin-saeng oix mbenc deix fangx, hnangv naaiv nor mbenc deix fangx daaih koi bun mbuo duqv mangc buatc taux yiem wuov jiex baqv bung maaih deix haaix nyungc sic cuotv, liuz daaih porv mengh taux yietc nyeic gorngv maaih haaix deix mienh duqv buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc nzuonx seix mbu'ziex fai. Liuz aeqv, yiem naaiv mbuo yaac oix maaih yiem wuov Meiv Guoqv nyei Longx Cing fin-saeng benx bieiv yiem wuov Yesu mienh dongh hnyouv gorn caux jienv Taiv deic, caux jienv yie, caux jienv wuov Laauv deic nyei, caux jienv mangc gaax yiem ndiev Naamh bung, Baqv bung mbuo bieqc daaih caux jienv hnangv nor haih jiu tong liuz aeqv, mbuo bun mienh mangc gaax orqc, dongh ninh mbuo maaih hnyouv oix fongc horc nor, fongc horc bieqc daaih liuz mbuo hnangv nor haih gapv deix nyaah liuz fungx taux orqc wuov jiex Baqv bung dongh ninh buangh kouv naanc nyei mienh. Hnangv naaiv nor leiz-baaix hnoi lungh muonz oc, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo nzuonx daaih mbuo buangh doic mbuo jiu tong taux naaiv deix jauv orqc, gorx-kaeqv. Liuz nor mbuo hnangv gorngv cuotv naaiv lengc jeiv nyei muonz, benx leiz-baaix muonz mv baac betv lengc jeiv nyei muonz nor maaih i buo biei norm guoqv juangc jienv bieqc daaih. Weic zuqc hnangv gorngv mbuo buatc mienh muoz za'gengh kouv naanc ndortv naanc camv nyei, ninh mbuo za'gengh, ninh mbuo mv maaih biauv yiem, mienh yaac ndortv, saeng-kuv dingx laaih nzengc, zengc nduqc dauh mienh yiem jienv maaih qiex tauv, dauh baav zungv daaih buatc hmuangv doic zungv maiv nzoih naaiv, mbuo za'gengh, mbuo yiem naaiv nor mbuo haiz njien-youh, mbuo mv buangh deix heiv sic. Naaiv deix nor za'gengh kouv haic. Mbuo hnangv daaih mbuo daux gaux weic liuz naaiv aengx mbuo maaih gaax Tin-Hungh Singx Lingh haih zoux goux mbuo hnyouv, mbuo haih tengx deix baav zinh nyaanh maaiz deix ga'naaiv fai tengx ninh mbuo hnangv nor, tengx ninh mbuo dongh ninh mbuo ndortv naaic ziangh hoc hnamv deix yie mbuo za'gengh qiemx nyei. Naaiv yie mbuo ziouc daaih caangh laangh daaih taux naaiv leiz-baaix muonz ziouc daaih heuc diex norm mbuo mienh Giduc mienh yiem haaix norm guoqv baav orqc, maaih bieiv yiem naaic guoqv, liuz nor haih maaih buonc gorngv koi ndau wuov qangx daaih bun mienh muoz gorngv yiem Meiv Guoqv yaac hnangv gorngv maaih buonc oix tengx nor, gunv binc fungx bieqc Meiv Guoqv nyei ndau wuov gorn orqc. Yiem Janx-Zei deic-bung mv baac maaih wuov jiex baav bung, Naanh bung yaac maaih, Yangh fin-saeng yaac maaih, Zanc Fin fin-saeng yaac haih, i dauh yaac haih tengx zipv duqv. Yiem naaiv Taiv deic yaac maaih yie mbuo gorn nyei naaiv, Laai nyei naaiv, yaac haih zipv duqv. Yiem Laauh Guoqv yaac haih zipv duqv. Liuz nor yie mbuo ziouc daaih gapv zunv daaih caangh laangh daaih haaix nor dorh deix ndau wuov hnyouv qaqv orqc, dorh mbuo zinh nyaanh la'haaix deix mingh tengx mienh, tengx deix mienh. Za'gengh mienh muoz mbuo buatc fangx yiem wuov YouTube fai yiem wuov Messenger fai yiem wuov phone wuov za'gengh camv haic, za'gengh korv-lienh gorx. Liuz nor mbuo mangc gaax haaix nor haih gapv deix qaqv bun ninh mbuo. Laah zien-zien naaiv ndau wuov weic zuqc naaiv huaang haic, huaang haic nyei jauv mbuo mv haih zuonv duqv, zuonv duqv taux leiz-baaix hnoi naaiv zungv haih zuonv duqv nor. Naaiv ih zanc se maaih dauh ndau wuov fin-saeng, maaih dauh Janx-Zei fin-saeng ninh mbuo hnamv haic mbuo fingx mienh. Naaiv yie caux ninh gorngv deix liuz nor ninh zorqv deix ndau wuov ninh nyei nyaanh buonc daaih mingh longc ndaangc aqv. Zorqv deix zuqc daaih mingh longc ndaangc, zuqc mingh tengx ndaangc. Liuz nor nqa'haav maaih mienh muoz haih fungx nzuonx daaih nor mbuo aengx daaih mingh jaauv ninh nyungc. Naaiv se yie mbuo ganh caangh laangh daaih ninh mbuo zoux deix jauv ndaangc nyei oc, mienh tov mienh muoz. Tov mienh muoz daaih leiz-baaix muonz, taux leiz-baaix muonz daaih caux jienv mangc, caux jienv muangx liuz nor maaih buonc haih caux jienv tengx fai tengx jienv daux gaux. Hnangv nor se jiu tong bun mienh muoz hnangv nor hiuv oc. Hnangv nor mienh muoz mbuo aengx nzuonx daaih oc, aengx borqv jienv juangc jienv hoqc Ging-Sou zueiz yietv zueiz nyeic. Ih muonz oc, ih muonz mbuo nzuonx taux oc, yietc norm hoc dauh gorngv I^saa^laa^en Mienh tov hungh diex. Hnangv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun Zanc Fin fin-saeng oc. Ih muonz Zanc Fin fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou orqc. Zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz oc, mbuo gengh haiz longx hnyouv haic ih muonz mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih juangc jienv yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih gorngv waac orn hnyouv doic, fiev fienx orn hnyouv doic, za'gengh haiz longx hnyouv haic. Ninh mbuo aengx maaih lengc jeiv nyei qangx bun mbuo juangc jienv nor hoqc Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac mbuo haiz hoqc ndongc haaix yaac haiz hoqc maiv gaux, hoqc ndongc haaix yaac hoqc maiv bieqc hnyouv, hoqc ndongc haaix mbuo yaac maiv mengh baeqc. Ih hnoi mbuo hoqc, njang hnoi mbuo la'kuqv mi'aqv. Mbuo gengh haiz Tin-Hungh nyei waac gengh gorngv, yietc buonv Ging-Sou mbuo hoqc yietc seix mienh mbuo hoqc yaac maiv nzengc, za'gengh hnangv naaic aqv. Mbuo buatc taux ih jaax hnoi yiem lungh ndiev buatc maaih mienh doqc sou hlang, maaih deix yietc seix mienh hoqc Ging-Sou hoqc yaac maiv ziangx mv buonv Ging-Sou. Naaiv mbuo buatc gorngv Tin-Hungh nyei waac za'gengh fiev daaih yiem mv buonv Ging-Sou. Naaiv mbuo buatc gorngv ih buonv Ging-Sou mv hoz ndongc haaix, mv baac benx Ging-Sou nyei waac ndo haic mouz deic, mbuo bun mbuo hiuv mv toux, bieqc hnyouv mv toux. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux gorngv Ziouv nyei waac fiev nzengc ndau baamh gen mv maaih dorngx zaangh, za'gengh hnangv naaic aqv. Ih muonz mbuo juangc jienv hoqc mbuo nyei liepc wuonv nyei gorn-ndoqv borqv jienv mingh. Ih muonz mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux I^saa^laa^en Mienh tov hungh diex. Mv baac ih muonz nyei Ging-Sou yaac ndaauv nyei, mbuo mangc taux yiem da'yietv Saa^mu^en da'8 zaang mingh taux da'10 zaang. Buo zaang Ging-Sou za'gengh se gorngv mbuo hoqc buo zaang Ging-Sou nor, gorngv daaih haeqv zuqc mbuo mienh muoz nyei. Mv baac gengh ndaauv nyei, mv baac se gorngv mbuo gorngv muonc naaic mbuo mv haih gorngv duqv muonc. Gengh lorz deix lorz mbuo heuc gorngv mbuo nyei ziangh hoc mbuo mv bun leiz mbuo, ninh mbuo lorz daaih nzutv zunv caux mbuo mienh muoz doic mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv hoqc deix, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv bun mbuo, bun mbuo. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux ih muonz mbuo hoqc maaih i nyungc. Da'yietv mbuo jiez gorn mbuo hoqc se mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh tov hungh diex. Ninh mbuo mangc yietc norm dorngx mbuo zorqv deix Ging-Sou daaih borqv jienv bun mbuo mangc deix taux mangc gaax I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo weic haaix diuc ninh mbuo oix zuqc aengx tov hungh diex, weic haaix diuc ninh mbuo oix zuqc maaih hungh diex. Hnangv naaic nor bun mbuo mangc Ging-Sou borqv jienv mingh, liuz mbuo mangc yiem naaiv Da'yietv Saa^mu^en da'betv zaang mingh taux da'ziepc zaang, yietc zaang mbuo zorqv deix daaih mangc. Hnangv naaic bun mbuo jiex mingh mangc taux dongh yiem, dongh wuov jiez gorn mbuo buatc mangc taux yiem da'yietv yiemc mingh, yiem da'betv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Mbuo mangc, mbuo gorngv deix taux buatc dongh mv deix jiez kang naaiv. Ninh gorngv taux bun mbuo juangc jienv doqc mangc gaax. Ninh gorngv yiem da'yietv yiemc, ninh Saa^mu^en hnyangx-jeiv gox nyei ziangh hoc, ninh nyei dorn zoux I^saa^laa^en Mienh nyei domh jien. Yiem da'nyeic yiemc, liuz ninh nyei dorn-hlo mbuox heuc, ninh nyei dorn-hlo heuc Yo^en, dorn-faix heuc Aa^mbi^yaa. Ninh mbuo i dauh yiem Mbe^e^ge^mbaa zoux domh jien. Mv baac Saa^mu^en nyei dorn maiv zuotc ninh nyei die nyei nyungc zeiv zoux. Liuz ninh mbuo kungx douh ganh duqv nyaanh hnangv, nyanc nyaanh hmuangx, yaac mbienv baengh fim nyei leiz. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh mv norm dorngx naaiv, bun mbuo mangc taux yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc, bun mbuo hnamv diqv dien. Liuz weic nyei ninh gorngv taux mbuo mangc taux gorngv yietc dauh Saa^mu^en se yietc dauh Ziouv nyei, benx Ziouv nyei, dongh wuov sai mienh fai benx dauh Ziouv nyei douc waac mienh fai benx yietc dauh dongh za'gengh maaih mengh nyei mienh. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mv baac jiex daaih mbuo mangc daaih ninh maaih i dauh dorn. Yie deix gorngv mbuo buatc dongh ninh buatc yiem da'faam naaiv yiemc naaiv buatc i dauh dorn se maaih benx maaih ganh nyungc hnyouv. Liuz mv zuotc ninh nyei die nyei nyungc zeiv zoux. Liuz ninh mbuo zoux nyei sic caux hnamv nyei jauv se ganh nyungc. Hnamv ninh mbuo zoux duqv zoux jienv domh jien nyei ziangh hoc ninh mbuo hnamv kungx douh ganh duqv nyaanh, nyanc nyaanh hmuangx, mbienv baengh fim nyei leiz. Bun mbuo buatc taux dongh norm dorngx naaiv Ging-Sou borqv gorngv mbuo borqv mangc jienv mingh. Liuz da'feix yiemc ninh gorngv taux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, zuangx mienh gox ziouc gapv zunv daaih taux Laamaa Zingh lorz Saa^mu^en. Liuz ninh mbuo gorngv, Meih nyei hnyangx-jeiv gox aqv. Meih nyei dorn yaac maiv zuotc meih nyei nyungc zeiv zoux. Ih zanc tov meih liepc dauh hungh gunv yie mbuo hnangv norm-norm guoqv maaih nor. Mv baac ninh mbuo gorngv, Tov bun dauh hungh gunv yie mbuo. Wuov deix waac Saa^mu^en haiz maiv horpc hnyouv. Ninh ziouc daux gaux mbuox Ziouv. Ziouv dau Saa^mu^en, Oix zuqc muangx baeqc fingx caux gorngv nyei yietc zungv waac, weic zuqc ninh mbuo maiv zeiz nqemh meih. Ninh mbuo nqemh yie, maiv longc yie zoux ninh mbuo nyei hungh. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh norm dorngx, bun mbuo maaih yietc norm dorngx bun mbuo hnamv taux gorngv, weic haaix nyungc dongh mbuo jangx mbuo gorngv taux gorngv weic haaix nyungc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo oix zuqc tov hungh diex. Liuz ninh mbuo yietv gorngv taux norm dorngx ndau mbuo buatc taux Saa^mu^en, ninh gengh haiz maiv horpc hnyouv. Weic haaix nyungc maiv horpc hnyouv? Mbuo hiuv duqv gorngv, da'yietv Saa^mu^en ninh nyei mouz deic ninh hnamv jienv gorngv, maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo, maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv mi'aqv. Ninh mbuo duqv baeqc, ninh mbuo duqv Tin-Hungh goux jienv fai beu jienv ninh mbuo, liuz ninh mbuo duqv longx, duqv njien-youh, duqv orn-lorqc. Weic haaix diuc aengx oix zuqc ih hnoi aengx oix zuqc tov maaih hungh diex? Naaiv mbuo hnamv taux gorngv mbuo bieqc hnyouv naaic se dongh naaiv. Hnangv naaic mbuo mangc taux yie ga'ndiev setv mueiz dongh yiem setv mueiz da'cietv naaiv yiemc naaiv ninh gorngv, ninh mbuo maiv zeiz nqemh meih, ninh mbuo nqemh yie, maiv longc yie zoux wuov ninh mbuo nyei hungh diex se dongh naaiv aqv. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih gorngv ei ninh mbuo nyei hnyouv, ei ninh mbuo nyei mauv, ei ninh mbuo nyei oix, nziex maaih jienv yietc dauh hungh diex gunv jienv ninh mbuo fai gorx dorh jienv ninh mbuo liuz ninh mbuo duqv gauh longx. Hnangv naaic mbuo mangc borqv jienv, aengx borqv jienv mingh. Ninh mbuo mangc borqv jienv mingh yiem da'betv yiemc ninh gorngv, liuz yie, yiem yie dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung taux ih zanc ninh mbuo zanc-zanc gorngv zanc-zanc guangc yie fu-sux nyic nyei zienh. Liuz ninh mbuo yaac fih hnangv nyei zoux bun meih. Wuov nyungc, meih gunv ei ninh mbuo nyei waac, mv baac oix zuqc longx-longx nyei kuinx ninh mbuo, gorngv mengh bun ninh mbuo hiuv duqv. Oix gunv ninh mbuo wuov dauh hungh diex nyei za'eix oix hnangv haaix nor. Liuz Saa^mu^en zorqv Ziouv nyei yietc zungv waac zunh mbuox dongh tov tengx liepc hungh diex nyei baeqc fingx muangx. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh mv norm dorngx naaiv, mangc gaax dongh wuov ninh mbuo oix tov, oix duqv dauh hungh diex daaih gunv jienv ninh mbuo nyei ziangh hoc. Liuz Tin-Hungh gorngv mbuox Saa^mu^en, oix zuqc ei jienv dongh wuov baeqc fingx tov nyei waac, oix zuqc ei jienv zoux aqv. Liuz mv baac oix zuqc dorh mv deix yietc zungv waac daaih weic porv mengh kuinx ninh mbuo, da'yietv kuinx ninh mbuo, porv mengh bun ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv laaix ninh mbuo maaih jienv hungh nyei ziangh hoc liuz ninh mbuo duqv longx fai duqv kouv, buangh zuqc longx fai ciouv. Liuz bun jaa-ndaangc oix zuqc gorngv ndaangc mi'aqv. Tin-Hungh bun box mengh cuotv daaih ndaangc mi'aqv. Tin-Hungh gorngv cuotv daaih ndiangx yangh ndaangc mi'aqv, weic bun taux I^saa^laa^en Mienh bun ninh mbuo hiuv. Mbuo mangc gaax taux dongh wuov Tin-Hungh bun Saa^mu^en gorngv dongh mv deix orqc, dongh mv deix saauv taux mv deix nyei jauv-louc, mv deix nyei kouv-zingh bun ninh mbuo hiuv ndaangc. Liuz bun ninh mbuo hiuv ndaangc bun mbuo mangc taux dongh yiem 11 yiemc mingh taux 18 yiemc, liuz bun mbuo saauv deix mangc gaax. Ninh gorngv taux Saa^mu^en gorngv, Gunv meih mbuo wuov dauh hungh diex nyei za'eix oix hnangv naaiv. Ninh oix zorqv meih nyei dorn zoux baeng. Ninh oix paaiv zangv ninh nyei jaa-dingh nyei maaz-cie, paaiv zoux geh maaz baeng. Liuz maaih deix paaiv tiux mingh ndaangc mborqv jaax nyei maaz-cie. Maaih deix ninh oix paaiv zoux 1000 dauh nyei bieiv. Maaih deix zoux 50 dauh nyei bieiv. Maaih deix oix tengx ninh mbuo laih ndau. Maaih deix tengx ninh siou gaeng-zuangx. Maaih deix tengx ninh daav mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Maaih deix zoux maaz-cie nyei jaa-sic. Liuz borqv jienv mingh, ninh oix zorqv meih mbuo nyei sieqv tengx ninh zoux youh ndaang, zouv lai hnaangx, zoux njuov. Liuz ninh oix zorqv meih mbuo gauh longx jiex nyei lingh deic caux a'ngunc huingx caux ga'lanv huingx jiu bun ninh nyei gien. Liuz ninh oix zorqv meih mbuo nyei mbiauh caux a'ngunc biouv 10 gouv nyei yietc gouv bun ninh nyei gien caux bou. Ninh oix zorqv meih mbuo nyei m'jangc bou, m'sieqv bou caux gauh longx jiex nyei mienh lunx mienh caux lorh tengx ninh zoux gong. Liuz ninh oix zorqv meih mbuo nyei ba'gi yungh caux yungh guanh 10 gouv nyei yietc gouv. Meih mbuo yaac oix zoux ninh nyei nouh. Taux wuov hnoi meih mbuo oix laaix meih mbuo ganh ginv daaih nyei hungh diex zuqc kouv, heuc jienv tov Ziouv, mv baac wuov hnoi ninh maiv dau meih mbuo. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux Saa^mu^en zorqv dongh Ziouv orqc, zorqv dongh wuov Ziouv paaiv nyei yietc zungv waac jaa-ndaangc gorngv ndaangc mi'aqv. Jaa-ndaangc gorngv ndaangc porv mengh mbuox bun ninh mbuo ndaangc mi'aqv. Yie duqv gorngv dongh ih zanc maaih Tin-Hungh zoux jienv ninh mbuo yietc liuz nyei, yietc liuz ziangh jienv nyei hungh. Maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo baengh orn, njien-youh, orn-lorqc. Mv baac Tin-Hungh dorh ninh mbuo yiem I^yipv zuqc zoux nouh, zuqc zoux nouh zoux gauv nyei dorngx cuotv daaih. Mv baac ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en, maiv zaangc Tin-Hungh, maiv fu-sux Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, liuz mingh zaangc, mingh fu-sux ga'nyiec nyei zienh. Mv baac aengx mv daan ndongc naaic hnangv, aengx daaux nqaang daaih aengx naaic duqv aengx tov Saa^mu^en liepc dauh hungh diex bun ninh mbuo, gunv ninh mbuo, liuz naaic duqv ninh mbuo nziex ninh mbuo duqv gauh longx, duqv gauh njien-youh, duqv gauh baengh orn, duqv fuqv gauh camv dongh wuov Tin-Hungh gunv jienv ninh mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo buatc taux dongh norm dorngx naaiv mbuo buatc setv mueiz Saa^mu^en porv mengh dongh yiem setv mueiz, dongh yiem 18 naaiv yiemc setv mueiz naaiv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv jaa-ndaangc jiex gorn mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo tov nyei hungh diex. Mbuo buatc taux nqa'haav hingv, mbuo mangc gaax nqa'haav hingv ninh mbuo corc za'gengh cuotv daaih nyei sic za'gengh doix-diuc. Ninh mbuo aengx borqv jienv mingh mangc mingh taux da'nyeic nyungc, gorngv taux ginv, mbuo buatc da'nyeic nyungc gorngv taux ginv Saulo zoux, ginv Saulo zoux hungh diex ndortv nor nzaangc. Ginv Saulo zoux hungh diex yiem da'juov zaang taux 10 zaang. Bun mbuo mangc taux, mbuo mangc taux ninh gorngv taux maaih dauh Mben^yaa^min Fingx nyei mienh, mbuox heuc Kitc, zoux Aa^mbi^en nyei dorn, Selo nyei fun, liuz Mbe^ko^latv nyei faqv. Mbe^ko^latv zoux Mben^yaa^min Fingx, Aa^fi^yaa nyei dorn. Kitc se butv zoih mienh. Liuz ninh maaih dauh dorn, mbuox heuc Saulo, ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic. Liuz yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maiv maaih yietc dauh m'jangc dorn ziangh duqv ndongc ninh nzueic. Yietc zungv baeqc fingx mbaengc ninh nyei mba'dauh hnangv. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh norm ziangh hoc mbuo buatc taux gorngv yietc dauh zong yietc fingx dongh wuov Mben^yaa^min Fingx, yietc dauh Kitc se yietc dauh butv-zoih mienh. Hnangv naaic mbuo buatc taux Saulo oc, duqv dauh ninh nyei dorn se Saulo, za'gengh ziangh duqv benx ziangh horngh nyei m'jangc dorn, ziangh duqv nzueic, ziangh duqv hlo hlang. Zuangx I^saa^laa^en Mienh nyei yietc zungv zungv mv maaih yietc dauh hnangv ninh ziangh nzueic, yaac mv maaih yietc dauh haih ziangh hnangv ninh hlo hlang. Yietc zungv mienh daaih mbaengc ninh mba'dauh hnangv. Hnangv naaic mbuo buatc hiuv duqv gorngv naaiv benx Tin-Hungh nyei fuqv, liuz weic ginv bun Saulo duqv zoux hungh diex. Bun mbuo aengx borqv mingh mangc taux Saa^mu^en ziouc zorqv baeng longc, zorqv baengh orn mienh nyei youh doz njiec Saulo nyei m'nqorngv, aengx zom ninh nyei hmien yaac gorngv, Naaiv se Ziouv ih hnoi longc youh orn meih zoux bieiv zeiv, gunv ninh nzipc nyei buonc maiv zeiz fai? Meih ih hnoi caux yie leih nqoi doic wuov zanc yiem Mben^yaa^min Deic gu'nyuoz nyei Sen^saa, Ni^faa caux Laa^sen nyei zouv. Meih oix buangh i laanh mienh, ninh mbuo oix gorngv mbuox meih, dongh meih mingh lorz wuov deix lorh, zungv lorz buatc daaih aqv. Ih zanc meih nyei die maiv nzauh lorh, daaux nzuonx ninh nzauh meih. Ninh gorngv, Yie nyei dorn ni, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Hnangv naaic mbuo buatc taux dongh jiez gorn se mbuo buatc taux gorngv yietc dauh dongh wuov Kitc nyei lorh mingh dorngc fai youh mingh dorngc, mv haih nzuonx fai, lorz mv buatc fai, paaiv ninh nyei dorn mingh lorz, mbuo hiuv duqv gorngv mingh lorz ziex hnoi fai lorz yietc gau lorz lauh nyei lorz mv buatc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv daaux nqaang nzuonx daaih mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei dorn mingh lorz mv buatc lorh, corc maaih mienh tengx, maaih mienh tengx lorz buatc lorh. Liuz daaux nqaang nzuonx ninh nyei die mv nzauh lorh, daaux nqaang nzuonx daaih weic nzauh ninh nyei dorn. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh norm dorngx gorngv longc youh zorqv youh daaih orn Saulo zoux hungh. Mbuo mangc borqv jienv mingh dongh yietc kang dongh yiem wuov, yiem 20 wuov yiemc mingh, 20 wuov yiemc mingh taux 23 yiemc. Mbuo buatc jiez gorn mbuo buatc taux nor gorngv taux Saa^mu^en dorh I^saa^laa^en nyei fingx-fingx oc, fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh daaih ziouc dingc maengc mangc, ndortv zuqc Mben^yaa^min Fingx. Liuz ninh ziouc dorh Mben^yaa^min Fingx daaih ziux ninh mbuo nyei bung buonc aengx dingc maengc mangc, ndortv zuqc Maa^ndi nyei douh zong, setv mueiz ndortv zuqc Kitc nyei dorn, Saulo. Mv baac ninh mbuo lorz Saulo maiv buatc. Liuz ninh mbuo ziouc naaic Ziouv, Wuov laanh mienh daaih naaiv fai? Maiv daaih, se daaih naaiv fai? Ziouv gorngv, ninh bingx jienv ga'naaiv-ndui gu'nyuoz, zuangx mienh ziouc tiux mingh ken ninh daaih. Ninh mbuo souv jienv zuangx baeqc fingx mbu'ndongx, yietc zungv baeqc fingx mbaengc ninh nyei mba'dauh hnangv. Hnangv naaic mbuo buatc dongh norm dorngx naaiv jiez gorn, jiez gorn ndongc youh orn liuz, jiez gorn aengx dingc maengc mangc, yietc zungv yaac ndortv Mben^yaa^min Fingx. Mbuo buatc ndortv zuqc caux Kitc nyei dorn, Saulo, duqv zoux hungh. Hnangv naaic mbuo buatc dongh norm dorngx naaiv, jiez gorn dongh mbuo juangc jienv hoqc deix jiex mingh se dongh naaiv hnangv. Yaac maiv haih lorz duqv waac daaih gorngv camv. Muonz gorngv deix dongh wuov njapc lorngx jiex, ziex dauh njapc lorngx jiex, bun mbuo mienh muoz caux yie juangc jienv hoqc. Dangh aengx mangc gaax mbuo, ih muonz mbuo hoqc nyei Ging-Sou se taux naaiv setv mueiz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz oc. Zanc fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac oc. Lengc jeiv nyei gorngv taux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo buatc ganh fingx mienh maaih hungh hnangv naaic nor, ninh mbuo yaac oix longc hungh, oix maaih hungh. Hnangv naaic nor, Tin-Hungh yaac ei jienv oc, ei jienv I^saa^laa^en dongh ninh mbuo ceuv, dongh ninh mbuo horpc zuqc zaangc longx Tin-Hungh, horpc zuqc gan longx Ziouv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo oix hnangv ganh fingx oc mienh maaih hungh hnangv nor, Tin-Hungh yaac aengx mbuox Saa^mu^en oc hnangv haaix nor liuc leiz, hnangv haaix nor lorz nqa'haav I^saa^laa^en Mienh oc ninh mbuo duqv yietc dauh hungh daaih. Mv baac mbuo buatc taux gorngv yietc dauh hungh, duqv yietc dauh hungh gunv jienv ninh mbuo nor, ninh mbuo gengh oix zuqc ziangh ndortv ziex nyungc oc, fai oix zuqc maaih buonc fu-sux hungh fai oc, liuz oix zuqc aengx ndortv ziex nyungc fai mbuo yaac buatc hungh oc haih longc hatc maaz oc zorqv ninh mbuo ga'naaiv fai ziex nyungc nyei jauv oc. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux ih jaax hnoi nyei hungh yiem ziex norm guoqv yaac maaih naaiv nyungc nyei eix leiz oc. Hnangv naaic nor, yaac fuqv fin-saeng aac, ih muonz buatc taux liuz hnangv haaix nor ih muonz Ging-Sou nyei waac. Orv, laengz zingh nduov, Zanc fin-saeng tengx mbuo duqv buatc taux Ging-Sou gorngv taux I^saa^laa^en Mienh ciouv oix longc hungh diex. Mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh ganh dorh ninh mbuo jiex douc waac mienh, jiex wuov Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, dorh ninh mbuo, yienc ninh mbuo yangh gan Tin-Hungh nyei leiz. Mv baac ninh mbuo yaac mv buangv hnyouv oix zuotc ga'nyiec nyei mienh. Naaiv aqv, gengh nduov hnangv ih jaax hnoi mbuo nduov mienh nor, mbuo gengh nduov maaih jienv Tin-Hungh, siang-gengh Tin-Hungh, mv baac mbuo oix m'sing buatc jienv wuov dauh nduov hungh dorh mbuo nduov, mbuo yaac mv gunv taux dongh wuov baamh gen mienh dorh mbuo mingh dorngc jauv fai haaix, mbuo yaac mv gunv taux. Mbuo kungx gunv taux gorngv oix zuotc mienh, oix hnangv ganh norm dorngx ganh dauh mienh nor. Liuz mbuo yaac nduov la'kuqv dongh Tin-Hungh dorh mbuo nyei jauv. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih mingh kaux, sienx Tin-Hungh nyei mienh camv nyei mingh kaux wuov, nduov hungh jaa nyei jauv, muangx hungh jaa, mbuox hungh jaa nyei jauv, camv nyungc hungh jaa zoux nyei jauv caux baamh gen hnamv nyei jauv zungv doix-dekc Tin-Hungh gorx, zungv ki Tin-Hungh gorx. Mv baac mbuo yaac jorm hnyouv gorx mingh tengx jienv hnamv, tengx jienv a'hneiv dongh wuov baamh gen nduov mv muangx Tin-Hungh nyei waac zoux nyei jauv. Gengh hnangv naaic, yie mbuo jiex America deic-bung mv baac mv lauh naaiv taux 11 hlaax naaiv yie mbuo zuqc ginv nduov hungh, maaih mienh Hnoi-hnoi sienx Yesu mienh jorm hnyouv nyei daaih gorngv, gorngv zuqc ginv haaix dauh, zuqc ginv haaix dauh. Maaih deix ginv dongh wuov dengv la'hlopv nyei jauv, dengv dongh saeng nyei jauv, ginv zorqv gu'nguaaz guangc nyei jauv, dengv dongh wuov taux ninh mbuo zoux dorh sin nyaanh mingh cing-nzengc nyei jauv wuov, ziouc wuov nyei hungh baeqc fingx nyei dongh wuov nzou-cin daaih, daaih mingh dengv dongh wuov waaic nyei jauv oc, hnangv zorqv gu'nguaaz guangc fai deix naaic benx ki Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv mv gunv taux naaic aqv, longc nyungc hungh haaix nor wuov, gengh haiz nzauh gorx oc. Lengc jeiv nyei ih jaax hnoi siang wuov bung wuov, siang ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx siang mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx dongh wuov siang nyei maaih lamh hnamv haic nyei mienh, ginv gan naaiv siang lungh ndiev nyei mienh, ninh mbuo goiv yienc tiuv naaiv gengh buatc dongh wuov mv deix jauv naaiv gengh hungx jienv Ging-Sou gorngv mingh wuov, gorngv nqa'haav laai nyei hnoi mienh oix dongh wuov douh ganh duqv longx, mienh oix dongh wuov la'kuqv Tin-Hungh, mienh guangc Tin-Hungh namx hnyouv, liuz dorh naaiv baamh gen nyei jauv daaih benx suotc baamh gen nyei jauv camv jienv mingh. Nor dongh wuov mbuo mv haih, mbuo daaih dongh wuov hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, liuz mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh yaac wuov oix njaaux ninh mbuo daaih sueih ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv mbuo mienh naaic dongh wuov se gorngv mbuo ganh mv hoqc hiuv nor, mbuo dongh wuov mbuo mv zieqc aqv. Dongh wuov mbuo buatc taux Tin-Hungh oix zuqc dongh ninh mbuo tov nyei jauv njaaux. Mv gunv Saa^mu^en mbuox ninh mbuo gorngv mbuo duqv hungh daaih, hungh hnangv zoux bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo daaih ginv, dingc hnyouv ginv mi'aqv, ginv gorngv longc baamh gen nyei hungh hnangv, mv longc Tin-Hungh zoux dorh ninh mbuo ndorm muonz nor, mbuo daaih Tin-Hungh daaih dongh wuov haih fungc zoux oc, oix zuqc bun ninh mbuo hoqc hiuv. Nor mbuo oix hoqc jienv mingh taux nqa'haav hingv mangc gaax dongh wuov maaih baamh gen nyei hungh wuov, dongh wuov mbuo haih duqv dongh ginv wuov. Se gorngv deix mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, aengx tengx jienv jaa deix tipv deix oc, bun mbuo buatc taux dongh mbuo oix zuqc kaux nyei se Ziouv Tin-Hungh oc, mv zeiz kaux baamh mienh. Dongh mbuo horpc zuqc zaangc nyei se Tin-Hungh, mv zeiz baamh gen nyei hungh oc. Hnangv naaiv nor, gu'liemh fin-saeng aac, gu'liemh fin-saeng ni mangc gaax oc, ih muonz nyei Ging-Sou njaaux deix hnyouv mbuo fai oc. O yie jangx taux se laengz zingh Cang Tin fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng mbuo caux Wuonh Fei caux Wuonh Ceng lorqc, mbuo juangc jienv taan wuov deix Ging-Sou naaiv, njaaux deix mbuo, tengx mbuo, tengx mbuo hnamv taux camv nyungc nyei lorqc. Liuz yie jangx taux jiex daaih wuov mbuo duqv hoqc taux jiez gorn oix buangh Saa^mu^en naaic, mbuo duqv hoqc taux E^li nyei hmuangv doic, E^li nyei dorn, yaac maiv nitv Tin-Hungh, zoux sic maiv benx, maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, dongh ninh mbuo ganh duqv longx. Saa^mu^en wuov zanc se benx yietc dauh ninh dengh hlo, ninh hnamv nduov Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv hnamv taux gorngv Saa^mu^en nyei fu'jueiv aengx haih hnangv naaic. Mv baac naaiv mbu'ndongx mbuo duqv camv zaang nyei mbuo mv duqv taux muangx taux Saa^mu^en nyei jauv. Mv baac naaiv taux naaiv ih muonz naaiv mbuo duqv hoqc taux Saa^mu^en naaiv ninh zungv maaih fu'jueiv hlo nzengc aqv, benx gox aqv. Liuz aeqv, ninh fu'jueiv aengx hnangv nor zuotc jienv benx dongh wuov maiv zuotc ninh nyei die nyei nyungc zoux aqv. Mingh zuotc dongh wuov doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv, maiv taaih Tin-Hungh jauv, maiv gamh nziex Tin-Hungh jauv zoux. Jangx mbuo haiz ninh gorngv ninh maiv zuotc ninh nyei die nyei nyungc, ninh mbienv baengh fim nyei leiz. Benx nduov dorh jiu-baang nyei mienh, benx zunh doz nyei mienh, benx zoux bieiv nyei mienh, naaiv fu'jueiv hnangv nor nor, za'gengh kouv gaux bun die bun maa mv fungc aqv. Liuz hnangv naaiv mbuo hnamv daaih I^saa^laa^en Mienh naaiv daaih mbuo jaa-ndaangc mbuo daaih hiuv duqv ninh mbuo benx hnyouv ngaengc nyei, maaih ziex nzuonx Tin-Hungh, ninh mbuo buatc duqv wuov Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic tengx ninh mbuo, mv baac ninh mbuo zanc-zanc la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Liuz mv baac dongh mv doic naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv camv nyei daaih mv duqv buatc dongh Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic tengx ninh mbuo mi'aqv. Mv baac ninh mbuo duqv haiz, ninh mbuo duqv hiuv weic zuqc ninh mbuo nyei die, ninh mbuo nyei maa zungv gauh camv naaiv diex lorqc, fai ninh mbuo nyei sai mienh ziex nyungc zungv doqc deix waac bun ninh mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac ninh mbuo ganh zoux hnyouv ngaengc mv muangx Tin-Hungh aqv. Liuz mv muangx Saa^mu^en dorh ninh mbuo mi'aqv. Tin-Hungh paaiv maaih Saa^mu^en dorh ninh mbuo, ninh mbuo yaac ngaengc aqv. Ninh mbuo oix longc hungh diex. Naaiv nor Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh longx gau mv fungc aqv. Nduov wuov, Tin-Hungh mv zeiz sueih mbuo hnangv mbuo nor, fu'jueiv za'gengh mv muangx waac nor, mbuo gorngv yaac mv duqv, hatc yaac mv duqv, njaaux yaac mv duqv nor, mbuo sueih binc aqv, mbuo mv porv mengh bun ninh mbuo buangh haaix nyungc orqc. Mv baac Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc mbuox ninh mbuo gorngv, se gorngv maaih hungh diex nor, oix maaih naaiv maaih naaiv hungh diex zorqv ziex nyungc dongh ninh mbuo nyei ga'naaiv, ninh mbuo nyei biauv zong, ninh mbuo fu'jueiv mingh tengx ninh zoux gong, zoux nouh, zoux baeng, zuqc daix daic ziex dorh maaih ziex nyungc nyei. Mv baac ninh mbuo daaih ngaengc jienv hnyouv, mv muangx nduov wuov Tin-Hungh nyei waac kuinx ninh mbuo aqv. Ninh mbuo ndongc haaix ninh mbuo yaac longc hnangv. Ih zanc naaiv nduov wuov mbuo maaih camv nyei bieqc hnyouv nyei lorqc. Hnangv yie mbuo yiem Meiv Guoqv nor, yie hnamv daaih Taiv deic, Laauv deic, Jiex Zei Guoqv nor, fih hnangv nyei maaih camv oix zuqc cuotv nzou-zinh. Yie mbuo naaiv nor, mv zuqc cuotv nzou-zinh nyei ga'naaiv nor, mv maaih benx. Gong dongh wuov nyanc hopv nyei jauv, yie mbuo mingh maaiz hei mv zuqc cuotv nzou-zinh hnangv. Jiex mingh da'faanh nyungc-nyungc mbuo nyei ga'naaiv-longc, mbuo maaiz duqv norm caeng, maaiz duqv nyungc ga'naaiv mv zuqc cuotv nzou-zinh maaih. Cuotv liuz naaiv, mbuo gopv, mbuo gaav duqv norm biauv yaac nzou-zinh yaac hniev gau. Hnyangx-hnyangx hungh jaa zorqv mbuo nyei nzou-zinh, mbuo bietv duqv mbu'ziex nyaanh daaih maaiz nyanc maaiz hopv, ninh mbuo zorqv nduov wuov biei gouv, ninh mbuo zorqv gauh camv deix biei gouv maaih buo gouv nyei dorngx lorqc. Liuz camv gau gengh se nduov wuov hnangv naaic. Naaiv maaih buonc hnangv nor, maaih buonc dongh wuov Tin-Hungh donv I^saa^laa^en Mienh gorngv ninh mbuo maaih hungh diex nor, ninh mbuo oix zuqc zoux deix gong kouv. Yaac maaih ziex dorh fih hnangv nyei, oix zuqc mingh zoux baeng, oix zuqc nduov bun ninh mbuo nyei fu'jueiv zuqc daic yiem wuov mborqv jaax ciangv, zuqc domh mienh, bun domh mienh hnyouv mun nyiemv kouv haic. Naaiv se njaaux duqv mbuo yiem naaiv deic-bung aeqv, ih jaax nyei ziangh hoc nor mbuo yaac maiv haih simv ndutv mi'aqv. Mbuo daaih jiex ndaangc maaih jienv deix hungh diex, maaih jienv jienh aqv. Liuz mbuo oix zuqc gan jienv aqv mingh, mv baac yietc diuc tengx mbuo jangx taux gorngv cin-maanc maiv dungx bun Tin-Hungh cuotv mbuo nyei maengc. Yietv gorngv taux baeqc yietc fingx mienh se maaih yietc nyungc, mv baac yietv aengx yiem yie naaic mangc muonc njiec nor, njiec taux dauh dauh mienh nyei maengc gorngv, gorqv-mienh oix zuqc maaih gorqv-mienh nyei buonc bangc Tin-Hungh, dorh mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en, dorh Tin-Hungh daaih zoux da'yietv wuov dauh goux mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei jauv nor, mbuo cingx daaih duqv kuh yiem mingh orqc. Mv baac yiem seix zaangc nyei ziangh hoc nor, dongh mbuo cuotv nzou-zinh nyei jauv tengx mbuo nyei deic-bung, tengx mbuo nyei hungh naaic maiv haih piatv mi'aqv. Zuqc jiez gorn daaih mbuo cuotv seix daaih, daaih hnangv nor jiez daaih aqv. Liuz hnangv nor hnangv lorqc, liuz jangx jienv tengx mbuo cin-maanc nduov yiem nyei nyungc jauv mbuo jangx jienv bangc Tin-Hungh, mv dungx bun Tin-Hungh cuotv nduov mbuo nyei maengc, bun ganh dauh daaih div Tin-Hungh, bun mbuo bangc ganh dauh naaic mv haih orqc. Gorngv hnangv nor nor mbuo zungv zuqc kouv mv baac jangx jienv maiv dungx zuotc I^saa^laa^en nyei nyungc mv norm dorngx, mbuo zuqc dorh Tin-Hungh zoux da'yietv nyungc dauh, da'yietv dauh yiem mbuo nyei maengc, bun ninh dorh mbuo orqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, ga'liemh fin-saeng orqc, aengx duqv juangc jienv taan deix yaac aengx orn deix mbuo hnyouv, orn mbuo mienh muoz orqc, hnangv haaix nor zuotc ih muonz Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux taux mbuo nyei maengc orqc. Lengc jeiv nyei mbuo buatc taux Saa^mu^en ndaangc dongh ninh mv gaengh duqv orn zoux hungh benx yietc fingx fai jiex nyei, ninh gorngv ninh mv haih orqc, ninh nyei mengh hoc mv maaih orqc, ninh oix zuqc tiux mingh huaav bingx jienv orqc. Liuz nqa'haav ninh mbuo lorz buatc ninh daaih mv baac mienh, mbuo baamh mienh hnangv nor, yietv duqv zoux hlo, yietv duqv zoux hungh nor, zoux maux orqc, maaih hnyouv hlo, maaih hnyouv maux, zoux cuotv daaih. Liuz fih hnangv nyei dongh mbuo ziex dauh, mv zeiz gorngv mbuo zoux hungh orqc, maaih ziex dauh mbuo yiem naaiv zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh fai ziex dauh dongh mbuo duqv zoux hlo, mbuo duqv zoux bieiv yiem mbuo nyei gorn fai yiem mbuo jiu-baang fai jiex nzunc nor mbuo hnangv nor, haih zoux maux hnangv wuov naaiv dauh hungh nor, Saulo hungh fai, hnangv nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, tengx jienv mbuo mv dungx orqc bun mbuo ceng-hlo zoux maux. Weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh ceng-hlo zoux maux, haaix dauh bouh ganh faaux, Tin-Hungh zatv caaiv wuov dauh njiec hnangv naaiv dauh hungh oc, hnangv Saulo hungh nor, ninh ganh bou ninh ganh faaux, Tin-Hungh caaiv ninh njiec. Nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Mbuo ganh oix zuqc zatv mbuo njiec oc. Mbuo mangc Ndaawitv oc, ninh ganh zatv ninh ganh njiec liuz nqa'haav Tin-Hungh bou ninh faaux oc. Ga'naaiv hnangv nor, ih muonz nyei Ging-Sou waac. O laah, za'gengh haih orn hnyouv, yaac za'gengh buatc zien haic lorqc, zien haic daaih taux ih jaax nyei jiu-baang fai sienx Ziouv nyei mienh, mv gorngv mienh mv gorngv mbuo yaac fih hnangv nyei. Jangx za'gengh fin-saeng njaaux naaiv yie zorqv duqv buo norm zorc laah. Se caaiv gaax duqv norm zorc oc. Da'yietv norm zorc se zorc gorngv zunh, zeiz fai? Zunh baamh gen, zuotc baamh gen. Da'nyeic norm se zuotc, zuotc baamh gen. Da'faam norm zorc se wuov zuqc baamh gen gunv, zuqc hungh diex gunv wuov. Zuotc, zunh caux zuqc, zuqc gunv. Zien-zien wuov, fin-saeng yie buatc laengz zingh wuov, fin-saeng lorqc. Da'yietv naaiv ninh mbuo nyei, ninh nyei dorn wuov, Saa^mu^en nyei dorn mv zuotc, mv zuotc ninh nyei die nyungc nyei aqv. Baeqc fingx zungv, baeqc fingx zungv buatc nzengc aqv. Baeqc fingx buatc nzengc ninh maiv zunc, mv zuotc ninh die nyei, mv zunc mv zuotc ninh die nyei nyungc. Zunc baamh gen nyei zoux mv horpc nyei jauv. Yaac aengx gorngv taux I^saa^laa^en Janx, ninh mbuo mingh gorngv taux ndau wuov Saa^mu^en nyei dorn, mv baac ninh mbuo ganh mv baac fih hnangv nyei oc. Ninh mbuo mv baac zuotc baamh gen, zunc baamh gen, se daaih zuqc baamh gen nduov. Laah mbuo nzuonx daaih mangc gaax ih jaax lungh ndiev mienh mbuo jiu-baang mienh muoz, mbuo mienh fingx mienh, za'gengh hnangv naaiv nor oc, za'gengh zunc baamh gen gauh camv. Maaih ziex dauh fu'jueiv maiv zuotc taux die maa nyei jauv, mv zunc taux baamh gen fai fin-saeng mbuo nyungc zeiv, mingh zuotc baamh gen nyei nyungc zeiv camv gorx, se daaih zuqc baamh gen gunv kouv ndortv naanc camv gorx. Daaih buatc ndortv jienv njiec se weic mbuo zunc dorngc, mbuo zunc haaix bung fai mbuo yangh dorngc jauv oc. Mbuo zunc nyei dorngx fai jauv mbuo gan jienv mingh naaic se dorngc, mv gan Ziouv nyei jauv. Naaiv daaih maaih nqa'haav oix zuqc ndortv, oix zuqc gunv, oix zuqc ndau wuov hnangv gorngv, oix zuqc diev taux ndau wuov zuqc gunv nyei jauv, baamh gen gunv nyei jauv, mienv gunv nyei jauv za'gengh kouv. Laah, buo norm zorc hnangv lorqc, kungx hec nyei. Buo norm zorc. O, laengz zingh o, laengz zingh buo norm zorc. Zunc baamh gen yaac aengx zuotc baamh gen liuz aeqv, nqa'haav zuqc baamh gen gunv liuz aeqv, hnangv nor. Nqa'haav norm zorc nor. Zuqc baamh gen gunv lorqc, zuqc, zuqc aqv. Nqa'haav norm zorc zuqc. Zuqc, nqa'haav zuqc norm benx, nqa'haav zuqc norm benx. Aengx jaa norm zorc zuqc aqv, oix zuqc mbuo buatc taux gorngv wuov naaiv dauh Saa^un oc, Saa^un fai Saulo Hungh oc, nqa'haav ninh nyei gong, ninh nyei gong, ninh nyei yietc zungv weic zuqc ninh nyei douh zong, ninh nyei maengc, ninh nyei dorn oc, yaac zuqc guangc maengc, Yo^naa^taan oc, hnangv naaiv nor. Nqa'haav nzengc dauh ninh nyei buonv zungv wuov dongh wuov waaic fangx nyei oc. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh tengx jienv mienh muoz oc, tengx jienv mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz, gorx-youz dorh muoz oc. Ih muonz nyei Ging-Sou gengh njaaux mbuo taux, gorngv taux I^saa^laa^en Mienh tov hungh diex liuz, dongh ninh mbuo duqv benx hungh diex daaih liuz, naaiv dauh nyei hungh diex nyei maengc yaac njaaux duqv mbuo camv haic oc. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo gan longx Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, mv dungx zunc, mv dungx zuotc, yaac mv dungx zuqc baamh gen gunv oc. Se gorngv mbuo zunc zuotc zuqc baamh gen gunv nor, nqa'haav mbuo zuqc nor oc. Nor laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz, gorx-youz dorh muoz, ih muonz nyei ziangh hoc se nzengc hnangv naaiv liuz, mbuo mv dungx la'kuqv oc. Dih norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv zueiz-yietv zueiz-nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh oc, njaaux mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei maengc liuz, yietc nyungc oc, jiu tong bun mbuo hiuv se leiz-baaix hnoi oc, lungh muonz zanc fih hnangv nyei hietc norm ziangh hoc, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc yiem Esie bung oc, mv baac yiem Meiv Guoqv bung se benx lungh ndorm zanc oc, 6 norm ziangh hoc leiz-baaix hnoi nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic lengc jeiv nyei mbuo oix juangc jienv mangc taux wuov jiex Janx-Zei Deic-Bung wuov jiex baqv bung nyei oc, mangc gaax maaih nyungc sic cuotv ndongc haaix hniev oc, oix maaih fangx daaih cuotv daaih bungx bun mbuo mangc liuz mbuo juangc jienv oc, daux gaux weic ninh mbuo liuz juangc jienv hnangv haaix nor maaih buonc fongc horc dengv taux ninh mbuo oc. Hnangv naaiv nor. Wuov, Maaih dauh baav yiem naaiv ninh mbuo heuc mbuo daux gaux weic Janx-Zei mienh muoz oc. Jangx yie mbuo jiez gorn yie mbuo daux gaux nyei oc, dangh setv mueiz aengx daux gaux weic lengc jeiv nyei hnangv jangx laaix gorngv nor, aengx taux naaiv lengc jeiv nyei yie mbuo za'gengh taux naaiv norm leiz-baaix, hnoi norm muonz naaiv, huaav Maiv Guoqv naaiv benx zuqc lungh ndorm zanc aqv, zeiz hnangv. Lungh ndorm zanc, leiz-baaix hnoi lungh ndorm zanc oc. Mbuo mv bung naaiv benx zuqc leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc. Ninh benx lengc jeiv nyei muonz dongh daux gaux weic ndau wuov mbuo mienh muoz yiem Janx-Zei Deic-Bung baqv bung maengx za'gengh buangh heiv sic hniev haic. Yie zungv ndongc naaiv hiaangx jienv ndongc naaiv camv mv baac mv buangh jiex mv deix sic. Yie hnangv daaih maaih ziex dauh daaih hnangv naaiv nor mv buatc jiex mv deix sic ndongc naaic hniev. Za'gengh, gengh buatc za'gengh mbuo mbong mbaang jienv njiec biauv naaiv yiem jienv wuov mbong daaih daaih nor manc-manc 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 tor jienv tor jienv king jienv mingh naaic, za'gengh haiz mv buatc, mv gaengh buatc mv nyungc fangx aqv. Mv nyungc fangx naaic gengh mv gaengh buatc jiex. Yie gengh mv gaengh hnangv naaiv buatc jiex. Za'gengh buatc gamh nziex gorx. Liuz naaiv mbuo daux gaux weic ninh mbuo, yaac haaix dauh orn hnyouv ninh mbuo fai haih fongc horc deix zinh nyaanh mingh tengx ninh mbuo fai nyungc nor, taux naaiv leiz-baaix muonz oc, taux naaiv leiz-baaix muonz. Ga'kaeqv hnangv jangx ga'kaeqv jiez gorn gorngv nor, mbuo ih zanc oc yiem naaiv Taiv deic njien-youh nyei, mbuo biauv mv zuqc wuom yiemx, ndau mv mbaang, yietc nyungc se mv maaih mienh nzuonx seix, mv maaih mbuo nyei jiu-baang doic fai mbuo nyei hmuangv doic nzuonx seix yiem Meiv Guoqv, yiem ih zanc dongh mbuo mv deix naaiv, mbuo mv buangh naaiv deix sic, mbuo haiz njien-njien youh-youh nyei, haiz mv nzauh. Mv baac ih zanc yiem wuov jiex baqv bung maaih mienh daic camv, gorngv nyic faam baeqv dongh mv sienx Tin-Hungh nyei yaac camv. Hnangv naaiv nor maaih nzauh, maaih wuom-mueic, maaih, gengh gengh hnangv naaiv nor hnangv yie duqv mangc deix fangx ninh gorngv ziex dauh oc jiu-baang doic yaac zeiz ninh mbuo mingh lorz oc wuov zuqc ndau mbaang daaih opv fai zuqc ndau mbaang daaih biopv, zungv ninh mbuo zuqc mingh lorz buatc daaih gaeng jienv nzuonx. Maaih deix fu'jueiv ninh mbuo nyei muoz-doic gengh nzauh daaih dingh dungx lunx ninh nyiemv. Maaih deix yaac biauv mbaang nzengc aqv, mv maaih biauv yiem. Naaiv dongh wuov deix nor ninh mbuo gengh gengh ndongc haaix kouv oc, buangh naaiv deix heiv sic ndongc haaix kouv nor, tov mbuo jangx taux daux gaux weic ninh mbuo oc. Mv zeiz ih muonz hnangv, mv baac ndongc mbuo aengx jangx taux daux gaux weic ninh mbuo, tov ninh ganh orn hnyouv liuz, yietc nyungc dongh mbuo daux gaux weic nyei yaac longx haic, mv baac mbuo nyei buonc mv zeiz kungx daux gaux, mv baac mbuo sung buoz lomh bieqc mbuo nyei lui mbuoqc, lomh bieqc mbuo nyei houc mbuoqc, zorqv mbuo nyei zinh nyaanh cuotv daaih fongc horc dengv taux ninh mbuo. Naaiv benx yietc nyungc qaqv dongh mbuo daux gaux yaac oix zuqc aengx njiec buoz caux jienv zoux. Hnangv nor nor, diex norm leiz-baaix hnoi oc, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo nzuonx daaih jiu tong juangc jienv hnangv haaix nor mangc gaax mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, lengc jeiv nyei mbuo mangc gaax mbuo oix longc yietc norm dauh gorngv YIDG gapv hnyouv juangc jienv tengx Janx-Zei mienh dongh buangh kouv naanc wuov deix mienh. Mangc gaax mbuo hnangv nor haih gapv duqv qaqv tengx duqv ndongc haaix, oix bun mbuo dauh dauh maaih buonc oc, dauh dauh maaih buonc benx fuqv mingh taux ninh mbuo oc. Hnangv naaiv nor, setv mueiz Ga'lienh fin-saeng aac, tov Ga'lienh fin-saeng oc daux gaux weic mbuo nyei ih muonz nyei Ging-Sou aengx caux fih hnangv nyei oc daux gaux weic mienh muoz wuov jiex baqv bung wuov dongh ninh mbuo buangh nyei naaiv deix kouv naanc, aengx caux mbuo nyei, guon mbuo nyei ih muonz nyei ziangh hoc oc. La'waav fin-saeng aac, daux gaux nor yie hnamv daaih ndau wuov mbuo zuqc daux gaux weic ndau wuov Janx-Zei nyei hungh jaa. Za'gengh buatc ninh mbuo nyei gong camv dingc aqv. Weic zuqc deic-bung hnangv naaiv nor mbaang, hnangv naaiv nor waaic jauv waaic naaiv haaix mienh ndortv. Naaiv hungh jaa za'gengh kouv, weic zuqc hungh jaa ninh mbuo gunv baeqc fingx nyei mienh, ninh mbuo mangc baeqc fingx nyei mienh, baeqc fingx hnangv naaiv yiem hnangv naaiv kouv, ninh mbuo oix zuqc gunv, ninh mbuo zuqc mangc, ninh mbuo zuqc nzauh taux. Ih zanc jauv mbaang, mbong mbaang la'haaix lingh waaic, mv deix jauv naaiv yietc zungv hungh jaa hietv hnyouv, hiuv duqv Janx-Zei hungh jaa hietv hnyouv nor, ninh mbuo za'gengh caangh laangh hnangv nor njiec, hnangv nor tengx. Yaac buatc ninh mbuo janx-baeng naaic za'gengh hnamv baeqc fingx gorn daaih mingh tengx baeqc fingx, dongh jiex wuom mv duqv nyei, wuom torngx jienv mingh deix, buatc hungh jaa janx daaih tiux njiec ndiev ndoqv mingh zorqv ninh mbuo la'haaix, ken ninh mbuo la'haaix. Hiuv duqv hungh jaa za'gengh kuonx hnyouv nor, mbuo zuqc daux gaux weic hungh jaa. Tov hungh jaa maaih qaqv maaih za'eix haih tengx haih zorc duqv ninh mbuo deic-bung, dongh deic-bung waaic ndongc naaiv camv. Tov daux gaux weic mbuo hungh jaa. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv, nduov, ih muonz yie mbuo duqv juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou se ziangx. Ziouv aac, maiv gunv maaih haaix nyungc sic ndongc haaix nyauv, mv baac tov Ziouv tengx yie mbuo jangx jienv ih muonz yie mbuo hoqc nyei Ging-Sou, tov daaih longc tengx yie mbuo maiv gunv yie mbuo yiem haaix buangh zuqc haaix nyungc jauv, mv baac tengx yie mbuo haih jangx jienv maaih la'kuqv bangc Ziouv tengx yie mbuo wuov nyungc. Ziouv aac, jiex daaih yie mbuo yaac za'gengh guaax hnyouv taux yie mbuo nyei mienh muoz-doic jiu-baang doic. Maiv gunv maiv gaengh sienx nyei mienh yaac benx yie mbuo nyei muoz-doic fih hnangv nyei yiem jiex zei guoqv, Laauv deic caux Taiv nziex maaih deix nduov duih mbiungc lo haaix, Laauv deic maaih wuom yiem camv nyei, mv baac se maiv haiz gorngv za'gengh hoic mienh hnangv nor. Mv baac jiex zei guoqv gengh camv gau, jouh yaac mbaang, jouh yaac nauv, wuom yaac yiemx, ndau mbaang, mienh nyei biauv waaic, ninh mbuo nyei ndeic, ninh mbuo nyei lingh waaic nduov, buatc wuov Facebook yaac maaih jiex zei nyei nduov, norm ziuh biouv nyei ndeic ziangh nzong za'naaic njaaux wuotv baeng nzengc, Ziouv. Naaiv za'gengh benx kouv haic nyei qangx, za'gengh aqc haic nyei ziangh hoc. Ziouv aac, yie mbuo m'zing mv duqv buatc, yie mbuo nyei m'normh mv duqv haiz, mv baac haiz mienh muoz gorngv yie mbuo duqv buatc fangx yiem naaiv Facebook la'haaix, yie mbuo zungv za'gengh haiz taux hnyouv gau aqv, Ziouv. Yie mbuo hnamv mv maaih dorngx porv mengh, mv haih gorngv mengh aqv. Dongh buangh jienv nyei mienh muoz-doic, buangh jienv nyei jiu-baang doic, ninh mbuo nyei maaih deix ziangh biauv nyei mienh, maaih deix za'naaic hmuangv doic ndortv zengc deix, mv hiuv duqv gorngv naaiv ndongc haaix nyei aqc hnangv haaix nor haih jiex duqv norm ziangh hoc. Ziouv aac, meih nyei Ging-Sou mbuox yie mbuo gorngv, dongh yie mbuo yiem jienv zuqc daic nyei horngz, mv baac Ziouv caux yie mbuo yiem, dorh jienv yie mbuo jiex naaic. Ziouv, tov Ziouv oc, korv-lienh ninh mbuo, tengx ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo haih souv duqv jiex norm ziangh hoc, tengx ninh mbuo zanc-zanc jangx jienv gorngv, maiv gunv ndongc haaix aqc, ndongc haaix kouv, ndongc haaix nyei nzauh, ndongc haaix nyei deix heiv sic, ndongc haaix nyei gamh nziex, mv baac jangx jienv ninh mbuo, tov Ziouv tengx ninh mbuo jangx jienv Ziouv caux jienv ninh mbuo yiem nyei, tengx ninh mbuo jiex deix jauv. Jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv hungh jaa hiuv duqv gorngv sic ndongc naaiv camv, deic-bung waaic ndongc naaiv go, baeqc fingx buangh zuqc deix sic ndongc naaiv camv. Jiex zei guoqv nyei hungh jaa nor za'gengh zoux gong aqc gau, kouv gau, nduov wuov hnangv haaix nor haih mbenc duqv hingh tengx mv deix jauv, tengx nduov wuov baeqc fingx. Maaih ziex dorh ninh mbuo dorh ga'naaiv mingh bun nyanc la'haaix, jauv waaic nzengc, jouh mbaang nzengc, mv noic duqv ga'naaiv taux, oix zuqc dorh cie fai cie ndaix fai maiv hiuv. Mv baac Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei, meih buatc nyei deix jauv, nyungc-nyungc Ging-Sou mbuox yie mbuo, yie mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc jauv oix cuotv zungv taux deix, taux Ziouv nyei nza'hmien ndaangc. Ziouv mv nqoi nzuih nor zungv mv cuotv. Ziouv gorngv haih, Ziouv hiuv duqv nzengc deix jauv nyei. Ziouv aac, meih ganh oc, tov Ziouv ganh tengx, yaac mv daan gorngv tengx yie mbuo Giduc mienh yiem Meiv Guoqv, yiem Taiv, Laauv nyei, jangx zuqc Canada nyei, Faa^laangx Guoqv fai jangx taux yie mbuo Iu-Mienh doic, Iu-Mienh jiu-baang cuotv fim dengv tengx hnangv. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo ganh zoqc gau, funx yie mbuo dongh ninh mbuo qiemx nyei jauv, dongh yie mbuo haih tengx nyei jauv zungv za'gengh nitv fatv. Ziouv aac, tov Ziouv jangx jienv hungh jaa wuov bung, tov tengx jienv jiex zei guoqv nyei hungh jaa yaac haih caux ga'naaiv hungh jaa jiu tong, caux yie mbuo Meiv Guoqv hungh jaa jiu tong. Naaiv Canada deic-bung gorngv nzengc lorqc, yiem naaiv lungh ndiev nyei dorngx aqv, tengx ninh mbuo jiu tong. Tov naaiv norm guoqv nyei hungh jaa yaac maaih dorngx nzie taux jiex zei guoqv nyei hungh jaa, aengx yiem hungh jaa aengx nzie taux baeqc fingx nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh qiemx zuqc dongh norm dorngx. Nyungc-nyungc jauv yie mbuo yaac hiuv duqv nyei. Ziouv aac, meih haih tengx koi naaiv hungh jaa nyei hnyouv, bun hungh jaa aengx maaih hnyouv nzie taux ninh mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv ganh zoux gong. Yie mbuo yaac mv bieqc hnyouv, yie mbuo yaac mv hiuv, mv baac Ziouv aac, maaih ziex nyungc gorngv benx Ziouv njaaux taux jiex zei guoqv nyei hungh jaa fai, yie mbuo yaac mv hiuv. Weic zuqc jiex zei guoqv nyei hungh jaa, ninh mbuo zoux duqv ziex nyungc longx nyei tengx baeqc fingx, mv baac ninh mbuo za'gengh maaih camv gau, aav lamh deix nyungc-nyungc aqv, ninh mbuo doix-dekc Ziouv, maiv bun Ziouv dorh ninh mbuo, maiv bun Ziouv gunv ninh mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo, koi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo nyei hnyouv nyei m'zing, bun ninh mbuo nyei hnyouv nyei maaih hnyouv jangx taux gorngv ninh mbuo doix-dekc Ziouv, zoux dorngc Ziouv, ninh mbuo horpc zuqc dorh norm qangx, dorh deix jauv nyei ziangh hoc daaih jangx taux Ziouv nyei qaqv, jangx taux Ziouv nyei lingc, jangx taux Ziouv nyei en, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo yaac gorngv mv nzengc. Tov dongh yie mbuo gorngv taux, yie mbuo gorngv nzengc nyei dorngx, Ziouv ganh buatc, Ziouv ganh hiuv nzengc. Tov Ziouv korv-lienh deix yietc zungv mienh muoz-doic, ndau wuov buangh nyei kouv naanc. Maiv gunv hungh jaa ganh nyei nza'hmien maaih ziex dorh zoux hungh jaa gong, ninh mbuo zungv buangh zuqc nyei. Tov Ziouv tengx lengc jeiv nyei dongh wuov Giduc mienh yaac tov Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo jiex naaiv ziangh hoc. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh, ninh mbuo yaac maiv lamh kaux fih hnangv nyei. Tov Ziouv ganh bun ninh mbuo haih dorh deix qangx nzuonx daaih lorz Ziouv. Nqa'haav bun yie mbuo duqv haiz gorngv maaih ziex dorh maiv gaengh sienx nyei mienh laaix buangh mv kang jauv, ninh mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx daaih duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv nyei en. Yie mbuo yaac oix guon yie mbuo norm ziangh hoc aac, tov Ziouv ganh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Mbuo dorh ziqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo, laengz jeiv laengz zingh fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou daaih longc haic, orn hnyouv mbuo bieqc norm zorc mv zuqc la'kuqv oc. Aengx caux yietc fuqv fin-saeng oc, caux jienv gu'nguaaic fin-saeng tengx jienv daux gaux weic tengx jienv borqv deix baav. Yaac laengz zingh laaix oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun laaix. Laaix haih nzuonx ndaangc taux ndau-mbaang nor maah, aengx daaih deix naaiv zuqc ndau opv wuov ndaangc mingh loh. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz, laengz zingh yietc zungv nyei naaiv, za'gengh baeqv laanh, baeqv faah ziepc lengh laanh nyei naaiv, se laengz zingh camv. Dieh norm leiz-baaix, taux leiz-baaix muonz mbuo aengx nzueic daaih buangh doic liuz, taux dieh norm leiz-baaix hungh mbuo aengx buangh daaih biaa daaih fin-saeng nyei naaiv oc. Laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laaix, bye bye. Bye bye mienh muoz. Bye bye oc, mienh muoz.